Kardom pini hilstam Karbi Anglong birta thanse bangni lisami rupjilin tarupi non birtang tonpen arjupani tha. Richo hidi duinong belogori along apsu Karbi Anglong District Committee ingdeng plikebranar kep annual conference ke pamanpon. Labangso annual conference Richo hidi duinong belegori along si pamanpon. Labangso 48 conference along Apsu Karbi Anglong District Committee amaipu Jonabos Motari Pensi Maichepa Hempupon. Labangso amai along Apsu Central Committee President Akehai Dipen Boro Lapen Boroland Autonomous Council Deputy Chief Executive Member Gobindra Bas Motari Latum Chetong Dunpen 48 Annual Conference Mesenten Talonpon. Thang ni Patrok Sipen Sirkep an KSA Annual Conference Dogmoka Sedhampur along pamanpon bomlo. Labangso KSA Annual Conference Pini Thang Nerkeb Arni Adapor Phaisir Kepen KSA President Sar Bijoy Be Pen Secretary Thang Sing Timung Pensi Song Alama Ingthur Ponlo Song Alama Ingthur Det Apit Pini Ru Samson Sing Ingti Pharo Isira Crazy Amahang ke thek akardom CPC Karditang KSA Asong Japo Song Japi Atuma Phanchi Kimo Ponsi Asong along pen kiwang KSA Regional Committee Lapen Branch Atuma Phan receive Ponsi Kachisong alam the Chithan Chimum Pon Bomlo Puta Birta Ribdunlong Pini thang nerkep Arni ingdeng Pharo rakre si Ru Samson Sing ti birth anniversary bolong komaji Samson Sing ti mirbiri along celebrate pon. Labangso anniversary lake Samson Sing ti commemoration committee atum pensi patir pipon ada por phainer ke brachi timalom pen Ru Samson Sing ti akengri along head minister ake haisar sumrong hang pensi milur kaipon. Kado kawe taru Samson Sing ti akengri milur kaipon labangso mayalong aluhi sarpo aman pen head minister ake haisar sumrong hang lapen MSc ake haisar Ram Sing Timung lapen lamet po ake haisar Joy Sing Tokbi pen si Ru Samson Sing ti alamo than si Ru Samson Sing ingti Pharo isira crazy birth anniversary celebrate pon amana peng palongkang Itum Karbi solang dodo anapang Thang ni Patrok Arni KSA lapen ahoy kaching thura mayatum Chelang rapet pen West Karbi Anglong ahoy puta kachisong pon. Labangso kachesong along KSA amai phu pen pangcheng ponsi kachesong asi ang tong pathe pon lapen prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen border solution vek nangji lapen border along long esom vek nangji puta KSA amai phu timung sangho pen lamthe jai pon. Karbi Anglong arat asamar arlu puse Meghalaya asor muniti nang iplung buge apar ka trak memega bedalo hormona ngeceroy nang i wang am upi asor nola nasi pini ani nang citong rabrak KSA korte atum kapen he solo nang citong na kiti geding matha dam rabrak sena Patra disa koraji along Monsing Rongpi arta plike baphan pangthek thek the atum apran armude. Patumi ajo Monsing Rongpi arta plike barelong tokbi arong ame karaphan koraji mongol be arong along komat lone pangthek thek the atum apran armudet lasi karlitang Monsing Rongpi ahemasor pen nangkanije dun atengke prabjin pen nihemasor apran karmudet atum aphan nep ingnang serak nangji puta nang thandun बेटा के तोकबा महूद अनके बोकोले पुलिस अतुम पोस्टमार्टम अफान पोनलो लापेन प्राप्जिन पेन अदाय के दोवे का तुम अफान नेप इंगनांग जी पुता बोकोले पुलिस अतुम नंगथान नंग पचिनी दून Sanghan birta nai pono hai abilaan tamelang timklem ke delo nasu potsi ini alagli phan apran arbudet alar abang ke alagli tum phan koman mat se apran karmud dekma natum hanta sodak mening sai nai Pining asing kana phan le thota jakwe asong NGO hin pen sengmir jeng achatai tara langso Karbi people hol along Miss KYF 2021 audition padoponlo
Miss KYF audition along kado kawe bang koiranar ke bang bongpen bang kret roxy aphansi ingwai ponlo labang so audition along juli bepi lapen ompurong pipi atum pensi audition kipi dona bang phia tumaphan ingkrung insai ponsi audition misen pen pachun ponlo nang mithang aputhak ni tumaphan nang chithan tha son please. I am currently a student of GNM. I am in the second year of GNM. MSc ake hai Saram Singh Timung Methang constituency Arlo Banduri Pensing Kasimar Adim Kachihumrida. Fair MSc constituency Kaparlo kapre kaching thura sai ke klempon bom asonsi Dwatpur arong along Jomona ahoy long lekang river ajok ke khang khipji aphan MSc Saram Singh Timung kapin khat atengsi sai pangseng pon bomlo labang so asai ke klem mesen nangji pu matha ponsi pini ada porphai ner cap malom MSc Saram Singh Timung Amina Amat adimalong achihumridam Pini abirta ke lapan sikang tonpon iglo lang igbom tami hal stam karbiang long do methag mi kurang thu.